हेलो। आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं बाइनरी कोडेड डेसिमल नंबर्स सिस्टम। ओके, इस बाइनरी कोडेड डेसिमल नंबर सिस्टम को आप शॉर्टली बीसीडी नंबर सिस्टम भी कह सकते हो। ओके, या इसे आप 8421 कोडिंग सिस्टम्स भी कह सकते हो। ओके, चलिए अभी हम यहाँ पर इस बीसीडी नंबर सिस्टम्स को हम लर्न करते हैं कि ये किस तरह रहेगा और इसमें क्या क्या आपको कैरी आउट करना पड़ेगा। ओके, चलो मैं अभी यहाँ पर आपको स्क्रीन शेयर करता हूँ। ओके, सी बाइनरी कोडेड डेसिमल कोड आप यहाँ लर्न करने जा रहे हो। सी आई एम गिविंग यू फर्स्ट सम theoretical things related to this BCD. So in this code, each decimal digit is represented by a 4-bit binary number. Okay, now see the meaning what I am saying. Here decimal digit, now generally we are saying decimal numbers. So decimal numbers are ranging from 0 to 9, right? So 0 to 9 number are represented by a 4-bit binary numbers. Okay, so we already aware with the binary number systems. So binary number are represented by ones and zeros bits. Okay, so that's why a number is represented by a binary number. Now here BCD is a way to express each of the decimal digit with a binary code. Okay, so with the help of BCD you can easily express any decimal digit with a binary code. Okay, so in hexadecimal number system we already aware the different kind of number systems like decimal number system, binary number system, hexadecimal number system and octal number system. Okay, so here I am talking about the hexadecimal number system. Here in the hexadecimal number system with 4-bit we can represent 16 numbers. Okay, these 16 numbers are from 0000 to 1111. Okay, or you can already learn about the 0 to F number. Okay, in that hexadecimal number system we represent total 16 numbers that may be 0 to 9 and A B C D E F. Okay, but now we are going to learn about the binary coded decimal number. So that's why in BCD code only first 10 of these number are used. Okay, only first 10 means 0 to 9 numbers are used. Okay, so that's why 0 to 9 number will be represented by 0000 to 1001. Okay, the remaining 6 code, okay, this combination is invalid in BCD. Okay, so this is a basic idea about the binary coded decimal number system. So I am going in depth with this BCD number. So see, here I am giving you about how you can convert the BCD number or BCD to decimal or decimal to BCD. Okay, so here one example that I have given here, 357. Okay, this 357 number is represented in a decimal number. So decimal number base is now 10. Okay, so generally here 10 is written because it shows you a decimal number. Okay, so that's why this number we are going to convert into the binary coded decimal. So here I am showing you how you can convert it. So 3 will be written as, okay, in terms of 4-bit, so 3 is written as 0011. Okay, I hope you are getting this. Okay, 3 is written as 0011. Okay, 5 is written as 0101. Okay, similarly 7 is written as 0111. Okay, so we say this is a binary coded decimal number.
Okay, binary, in terms of binary coded decimal, here every number has a specific weight. Okay, so we will say here it is a weighted code. Okay, and the weight is used in binary coded decimal code like 8421. Okay. So this BCD code is also called as 8421. Okay, so here I am giving you a decimal, uh, binary coded decimal number representation. Okay, in terms of decimal number, see here I am giving you I am showing you a chart. Okay, here a binary power is shown: 2 raised to 3, 2 raised to 2, 2 raised to 1, and 2 raised to 0. Okay, so 2 raised to 0 means it is 1, 2 raised to 1 means it is 2, 2 raised to 2 is 4, and 2 raised to 3 is 8. Okay, so according to this power level of binaries, okay, here these BCD numbers are weighted. So that's why we will say it is a weighted code or weighted number systems. Okay, so see, the decimal weight of each decimal digits to the left increases by a factor of 10. Okay, in the BCD number system, the binary weight of each digit increases by a factor of 2 as shown. Okay, so here every times you can able to see here, it's each digits, okay, is increased by a factor of 2. Okay, then the first digit has a weight, okay, 1, okay, means 2 raised to 0. The second digit has a weight of 2 is 2 raised to 1. Third number has a weight of 4 means 2 raised to 2, and fourth number has a weight of 8 means 2 raised to 3. Okay, now we are going for the chart. Okay, how you can show the relationship between the decimal number and a weighted binary coded decimal number. So that's why see here one chart that I am showing you in front of you on the screen. Here total 3 columns are shown. First column is showing it is headed by a number, second column is headed by a binary, and third is headed by a binary coded decimal as a BCD. Shortly we will say it is a BCD. Now see here, if you have to represent 0, then in terms of binary we will say 0000. In terms of binary coded decimal, 0000. Okay, now I hope you are getting the idea how you can convert a decimal number into the binary coded decimal or a binary number. Okay, from this chart it is very clear to you that you can able to understand what will be the decimal number, what will be the binary number, and what will be the binary coded decimal. So C for 1, okay, 1 is represented as 0001. Okay, in terms of BCD also it is same, okay. For 2 it is 0011. Okay, in terms of BCD is also it is same. Okay, 3 0011, 4 0100, 5 it is 0101, for 6 it is 0110, for 7 it is 0111, for 8 it is 1000, and for 9 it is 1001. But see here it is a limitation. In terms of binary there is no limitation, but in terms of BCD it is a limitation. The BCD number will ends from 0 to 9. Okay, but whenever you have to go for further numbers, then here see, in terms of binary 10 is represented as 1010. Okay, but in terms of binary coded decimal, if you see, 10 is written as a simply, it is considered in terms of digit. Okay, means 0 is converted as a 0000, and 1 is represented as 0001. Means here no
no direct conversion. Means in terms of binary number there is direct conversion. Here the BCD weight is end. Okay, so that's why that BCD weight will end at 9. So after 9 the 10 is represented as 0001, and for 0 it is 0001. Again for 11, when you write 11, that time again it is 0001, 0001. But in terms of binary it is very easy. It will be depend on that 8421 code, but here the code has no limit. Okay, so that's why it runs longer. Okay, binary coding is runs longer like 1011. Okay, so this is the beauty of binary, but here BCD numbers will be represented like this. Now question arise here, why the BCD number are represented in this fashion? Okay, see here, in terms of many applications, okay, the binary coded decimal number system is preferable as compared to the binary. Okay, so that's why in terms of number displaying on मैंने आपको एग्जांपल बताया था कि भाई आप पेट्रोल पंप के ऊपर अगर पेट्रोल लेने जाते हो तो पेट्रोल लेते समय वहां पर आपको इंडिकेटर रहता है, पेट्रोल इंडिकेटर या फ्यूल इंडिकेटर आप बोलते हो, या कॉस्ट या प्राइस इंडिकेटर रहता है। तो प्राइस इंडिकेटर या फ्यूल इंडिकेटर है ना, वो नंबर डिस्प्ले करता है। तो नंबर डिस्प्ले करेगा वो बाइनरी कोडेड डेसिमल नंबर रिप्रेजेंट करता है। गॉट माय पॉइंट? यानी वहां पर आपको 7 सेगमेंट्स वहां अवेलेबल रहती है, और उस 7 सेगमेंट्स के ऊपर आप वहां पर बाइनरी कोडेड डेसिमल नंबर का रिप्रेजेंटेशन वहां पर शो आउट करते हो। okay, where you find 7 segment, there you will find the binary coded decimal number will get displayed over that। okay, तो आपके सामने एग्जांपल रहेगा पेट्रोल पंप का। मैंने आपको और एक दूसरा एग्जांपल दिया था, बैंक्स में आप कैश काउंटर के ऊपर जाते हो तो कैशियर वहां पर टोकन या आपको कैश काउंटर के काउंटिंग करते समय वहां पर वो आपको कैश का काउंट वहां पर बताता है। ओके, सो इस तरह आप वहां पर इन एग्जांपल्स को सामने नजर में रख के आप इसको अंडरस्टैंड कर सकते। ओके, so just I am going to show you here what are the advantages of these Basidian codes। okay, see, advantages, if you look advantage, then it is very similar to the decimal number system। okay, so here if you look at the chart, that chart is showing it is very similar, that decimal number and the BCD number are very similar। okay, there is no any huge difference, only the conversion or the representation criteria is different। okay, similarly here second advantage is we need to remember बाइनरी इक्विवेलेंट ऑफ डेसिमल नंबर 0 to 9 ओनली। यानी इसमें ज़्यादा आपको मगअप करने की ज़रूरत नहीं है कि भाई आप यह नंबर कैसे ध्यान में रखोगे। तो यहाँ ये सिंपल है, बाइनरी नंबर अगर आपको पता है बाइनरी इक्विवेलेंट बिटवीन 0 to 9, तो आप यहाँ उसे इजीली उसे रिप्रेजेंट कर सकते हो। ड्रॉबैक की बात अगर करोगे तो बाइनरी कोडेड डेसिमल का ड्रॉबैक्स आपको यहाँ पर रहेगा, द एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन ऑफ बीसीडी हैव डिफरेंट रूल्स। ओके, मींस वी आर गोइंग फॉर फर्दर स्टडी। ओके, इसके आगे मैं आपको लेकर जा रहा हूँ तो एडिशन सब्ट्रैक्शन ऑफ बाइनरी कोडेड डेसिमल नंबर में, तो वहाँ हम ऑब्जर्व करेंगे कि भाई यहाँ कुछ रूल्स हैं, उन रूल्स के रूल्स को आपको फॉलो करना है। ओके, देन ओनली यू कैन डू द एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन। ओके, क्यों जरूरत रहती है वो सारे रूल्स में आपको मैं वहां पर एक एक करके बताता हूँ। राइट, द बीसीडी अरिथमेटिक इज लिटिल मोर कॉम्प्लिकेटेड। okay, whenever you are going for the BCD arithmetic, okay, you will find slight trouble will be there। okay, that trouble we are going to learn one by one। okay, there are total 3 cases that I narrated, okay, that I will show you one by one। okay, then BCD needs more number of bits than binary to represent the decimal number। okay, so here remember the sentence, BCD need more number of bits than binary, means as you are looking the table, okay, in that table for just simply 10 or 11, if you look, so for the representation of 10 and 11, okay, if you look in binary,
So only 1010 is there, but if you look in the binary coded decimal, total 8 bit are required for representing that BCD number. So this is the drawback that is written here, that BCD need more number of bits than binary to represent the decimal number. So BCD is less efficient than binary. Got it? Got it, everyone? Okay, now we go for the examples. Okay, just I am showing you one example how you can convert the BCD, okay, or a decimal number. Okay, so either you can convert the decimal number into the BCD or a BCD number into the binary. Okay, that I am going to show you with the help of example. ओके आप यहाँ साइड बाय साइड आपके नोटबुक में ये लिख भी सकते हो, जैसे जैसे वीडियो रन हो रहा है उसके साथ साथ आप यहाँ पर ये सारी बातें आप यहाँ पर एज ए एग्जांपल्स आपको यहाँ पर अगर ओके या आप ये वीडियो प्रिजर्व भी कर सकते हो, मैंने यूट्यूब पे यहाँ पर इसको लिंक कर दिया है, सो यू कैन एबल टू सी मेनी टाइम्स ऑल्सो. सो दैट्स वाई 495 will be the example. Okay, we are going to convert that decimal number into the BCD. Okay, so see डेसिमल नंबर आपको यहाँ पर लिखा है इन ब्रैकेट में 495 और ब्रैकेट के बाहर लिखा है 10. ओके, और हमें कन्वर्ट करना है इन टर्म्स ऑफ बीसीडी. रिमेंबर बीसीडी के लिए कोई यहाँ पर वेट नहीं है. ओके, यानी यहाँ ओके वेट बोले तो 8421 ये वेट है, इट इज अ वेटेड नंबर, बट यहाँ पर उसका जैसा जनरली हम डेसिमल नंबर को कहते हैं यहाँ पर 10. ओके, यानी 10 बाहर लिखा जाता है ब्रैकेट के बाहर. ओके, बाइनरी नंबर जब लिखते हैं तो ब्रैकेट के बाहर 2 लिखते हैं, ऑक्टल नंबर लिखते हैं तो ब्रैकेट के बाहर 8 लिखा जाता है, हेक्साडेसिमल नंबर लिखोगे तो ब्रैकेट के बाहर 16 लिखते हैं. तो वैसा यहाँ पर बीसीडी नंबर अगर आप रिप्रेजेंट करने जाओगे तो उसके ब्रैकेट के बाहर हम लिखेंगे BCD. ओके, तो सी 495 विल बी शोन. ओके, तो 495 के नीचे एरो दिया है, 4 को आप इजीली सिंपली अगर आपको बाइनरी नंबर पता है, मैंने पहले ही कहा रूल में एडवांटेज में. ओके, तो भाई अगर 4 का इक्विवेलेंट है तो 4 का बाइनरी इक्विवेलेंट आएगा 0100. ओके, सिमिलरली 9 का आएगा 1001. सिमिलरली 5 का आएगा 0101. गेटिंग? So just you have to combine all these numbers and you have to write it in the bracket. Okay, so 495 okay ब्रैकेट में लिखा है और उसके बाहर लिखा मैंने 10. इट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू 010010010101. ओके, और ब्रैकेट के बाहर लिखा BCD. मीन्स दिस इज द वे ऑफ रिप्रेजेंटिंग, दिस इज द वे ऑफ कन्वर्शन ऑफ अ डेसिमल नंबर इनटू द बाइनरी कोडेड डेसिमल. ओके, हियर one thing that is written, only numbers between 0 to 9 are a valid BCD number. Keep it in mind. Okay, whenever there is an MCQ types questionnaire in front of you, that time you may see that there may be a rule that only how many numbers will be present in a BCD. So that's why you should say 0 to 9 number are valid BCD number and other are invalid. Okay, so that's why decimal number greater than 9 are invalid BCD number. See. Okay, getting everyone? I hope you got the idea about the how the binary coded decimal numbers are and how you can able to understand. Okay, now see, I am going for the multiple example. See, we go for the conversion of a number 0100 0111 0101. Okay, this number is given as a BCD number and we are going to convert into the decimal one. So as in solution I have written 0011. okay, 0111 0101 और हर एक के नीचे मैंने एरो दिया है. now you can able to simplify. okay, just observe the truth table whatever I have given. ओके, आपको एक टेबल दिया है मैंने, वो टेबल के द्वारा आप उसको इजीली फाइंड भी कर सकते हो, या फिर आप जब रीड कर रहे हो 0011 तो सिंपली आपको ये बाइनरी नंबर है, ये आपको पहचानते आता है. ओके, आप उसे सिंपली कह सकते हो इट इज 3, या फिर 0111 को कहते हैं 7.
या 0101 को इसे इक्विवेलेंट हम डेसिमल में कहेंगे 5. ओके, सो आई राइट सॉल्यूशन, फाइनल सॉल्यूशन in bracket 001101110101 out of bracket BCD is equal to 375 will be the resultant number. Got it everyone? Now this is the way of conversion of these decimal to binary and binary to decimal. Okay, I hope everyone got the idea about this, how to convert the decimal to binary and binary decimal to BCD and BCD to binary numbers, right? So with these examples we are going for arithmetic operations. Okay, in terms of BCD, the BCD addition and BCD subtraction will be there. Okay, so that's why here I'm going for the rules. Okay, I'm showing you some rules how you can able to do the BCD arithmetic. Okay, so that's why the next point is our BCD arithmetic or BCD addition. Okay, just I am showing you the rules. There are total 3 rules are there. So two BCD numbers you can add very simply just by following these 3 steps. First step is add two numbers as in binary addition. Okay, add two numbers as in binary addition. Okay, तो आप जैसे नंबर का एडिशन कर रहे हो वैसा आप बाइनरी में ऑलरेडी लर्न कर चुके हो फर्स्ट ईयर लेवल में ट्रिपल ई सब्जेक्ट्स में बाइनरी का एडिशन, तो वही सिंपली आपको वे फॉलो करना है. और वाइल डूइंग दैट वे, ओके, सेकंड विल बी द पॉइंट दैट यू नीड टू कंसिडर इफ the bit, if the 4-bit sum is equal to or less than 9, यानी अगर आपको रिजल्टेंट जो सम है वह 4-बिट का सम अगर इक्वल है या लेस देन 9 है, then it is a valid BCD number, means you will keep or you will consider that a BCD number. क्योंकि उसमें आपको उस सेकंड में वहां पर आपको कोई वहां चेंजेस नहीं रहेगा. गॉट इट? इन केस अभी रूल थोड़ा थर्ड, अगर वह नंबर 4-बिट नंबर अगर लार्जर देन 9 होगा तो बराबर है. 5+5 करोगे तो आएगा 10, 5+4 करोगे तो 9 आएगा, बराबर है. तो 9 विल बी द कंसिडरेबल, बट 9 के बियॉन्ड जाएगा तो नॉट कंसिडरेबल, यानी 5+5 रहेगा तो वहां पर रहेगा ये नॉन कंसिडरेबल नंबर. तो इन दैट केस हियर solution is given. Okay, if 4-bit, if the 4-bit sum is larger than 9, then it is an invalid BCD number. Then what precaution you have to take here? Okay, if it is an invalid number, means you cannot write as a binary coded decimal, then what will be the remedy? What will be the way for writing that BCD number? So here you need to add 6. Remember, you need to add 6. 6 means 0 1 1 0. Okay, that you need to add to the 4-bit sum in order to skip the invalid sticks, right? यानी आपको वहां पर 6 ऐड करना पड़ेगा और वह 6 ऐड करने के बाद आपको वहां पर जो इनवैलिड नंबर मिल रहा है वह आप वैलिड बीसीडी नंबर में उसे कन्वर्ट कर सकते हो. ओके, तो मैं अभी यहाँ पर ये तीनों स्टेप्स यहाँ पर जो बताया है, जो तीनों वेज आप तीनों पॉइंट्स यहाँ पर आपको जो बताए हैं, यह आपने अगर नोटबुक में नोट कर लिए होंगे तो हम आगे चल रहे हैं. बट वेट फॉर दैट, जस्ट आई एम अगेन रिटर्निंग विथ नेक्स्ट पॉइंट. वेट, हाँ चलो नेक्स्ट हम यहाँ एग्जाम्पल देखते हैं. सी केस 1 स्टडी करते हैं पहले. हाँ, इस केस में देखिए नंबर आर लेस देन 9, मीन्स वट एवर सम which we carry out between the binary coded decimal is less than 9. Okay, so see case 1, sum is equal to or less than 9 and carry is 0. Okay, see what will happen if we do such type of binary coded decimal number addition, right? So here in this example 3 and 4
both two numbers are given in binary coded decimal, you need to do addition. Okay, so under that, here solution is given like this. See, decimal number are shown 3 plus 4. Okay, its addition is 7. But now in terms of binary coded decimal, we are going to do the conversion of this decimal number into the binary. Okay, so 3 is written as 0011 and 4 is written as 0100. Okay, now if you do the addition between these 3 and 4, you will get uh, 0111. Okay, so here this sum is less than 9, so we will say here sum is valid BCD number and it has no any carry generated, so that's why the final carry is 0. So here no correction is required. Okay, just note down the problem, okay, in your notebook. Okay, so this is first case. Okay, if you have to note, you can pause it and then write it. Okay, now I go for next one, case 2, that we will go for understanding. See the second one case. Case 2 is like this: sum is greater than 9 but carry is 0. Okay, means here, as I given example, 5 plus 5, it will be 10. So here the addition between the two number will be greater than 9, but there is no any carry is generated. So here example is given between 6 and 9, 6 and 8. Okay, both two numbers are given. 6 is given in decimal and 8 is also given in decimal. Okay, we need to do this addition in binary coded decimal. So in this solution, see, if you look decimal number 6 plus 8, you will get a result 14. But now we have to verify it. So in terms of BCD, see, 6 is written as 0110 and 8 is written as 1000. Now if you do the addition, 0 plus 0, 0, 1 plus 0, it is 1, 1 plus 0, it is 1, and 0 plus 1, it is 1. So you will get the resultant number is 1110. But if you look the table, and as per the table, if you see, this is not a valid BCD number, so that's why this sum is invalid. Okay, and here any carry is not generated. Okay, means beyond this means here further carry is not generated, so that's why we will say with carry is 0. But now question arises here, how you can make it a valid number, valid BCD number. So here the rule 3 is given. Okay, in that, what suggestion is given here, you need to do addition of 6. Okay, so whatever the sum is there, that we will take it that as it is, so it is 1110. Okay, now we add it 6, so that's why it will be 0110. Okay, if you do add, if you do addition, so see the addition will be, see, look like this: 0 plus 0, 0, 1 plus 1. Okay, it is 10, means it is 0, result is carry. Okay, so that's why 1 plus 1 plus 1 means 11, means 1 plus 1 will be remainder and 1 will be the carry. Okay, 1 plus 1, 1 plus 0, 1, 1 plus 1, 0. Okay, 1 plus 1 will be 0 and 1 will be carry. Okay, so you will get a result, okay, as a 0100, and here a carry is also generated. Okay, so here you will get total 5 bits in the result, so that's why these 5 bits you can write in this way. Okay, 0100 as a 4 and 1. Now here this 1 carry is there, so that 1 will be written as 0001. Okay, so you will get a resultant number, that is a final equivalent BCD number, it is 14. Okay, means if you look, if you read this number as a 0001, means it is 1, and 0100 is 4. So it is very similar to your decimal addition, but here you need to take this effort. Okay, because of this addition, here our problem is extended. Okay, but it is a part
of a conversion of a BCD. So that's why you need to remember this rule here. When the result is roll over than 9, means goes greater than 9, in such cases you need to do addition of 6. Okay, so here just by simply adding 6 you got the result in a pure binary coded decimal. But now again I am going to show you a third one case. Okay, in that third case, if you see what will be the problem. Okay, now see here, third case, just I am showing you here. Here sum is less than or equal to 9, but carry is also 1. Okay, now if such problem is there, and in that case what will be the remedy, what will be the solution will be with you. So see, just we will go for understanding one by one. See here in this example, two large number are given like 9 and 8. Okay, or there may be a 9 plus 9, huh? So that's why 9 is given in decimal, again 8 is given in decimal, and you need to do addition in binary coded decimal. Okay, in left hand side decimal number is shown 9 plus 8. Okay, and in right hand side it is a binary coded decimal. 9 is written as 1001 and 8 is written as 1000. See, I am going for the addition. See, if you understand, okay, 1 plus 0 it is 1, 0 plus 0 it is 0, 0 plus 0 again it is 0, 1 plus 1 it is 0. Okay, but here 1 plus 1 means here it will be 10, means the result is 0, and here the carry will be forwarded, it is 1. I hope everyone is getting, I hope everyone got the first one and second one case. In case if you are not getting, not understanding, then text me on WhatsApp. Okay, I will give you a remedy, or I will give you again a re-understanding of the problem. Okay, now here in this problem, okay, sum is 0001 and one carry is generated. So that's why the question arises here, what about the carry and what about that 1? Okay, is 1 is valid or is the carry is valid? See here, the sum whatever you got, it is 0001, we can say it is simply 1. So that's why the sum is valid BCD and carry is 1. Hence, it is a invalid BCD. Okay. So here the problem is arise here. We cannot say it is a number. It is a binary, pure binary coded decimal, because it is not in a proper fashion, or it is not in a proper format. But in most of the cases बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पर एक गलती कर देते हैं, ध्यान में रखना। बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पर क्या बोलते हैं, 1 प्लस 1 और 1 आ गया है, ओके रिजल्ट इज वैलिड, सो इस वजह से वो क्या करते हैं, वैसा का वैसा ही छोड़ के और चले आते हैं। उनको लगता है कि भाई ये 1 आया, ये 1 आया, रिजल्ट आ गया, ओके नो प्रॉब्लम, इसको 1 को 0001 लिख देते हैं और ये दूसरा है 0001 और अपना रिजल्ट आ गया, भाई चलो प्रॉब्लम सॉल्व हो गए। लेकिन ध्यान में रखो, इस तरह नहीं होता है। इसमें आपको ये जो 1 1 है, अगर 8 प्लस 9 अगर करते हो तो नियर अबाउट रिजल्ट आता है 17। ओके, तो अगर आप यहाँ पर 17 अगर रिजल्ट आता है तो ध्यान में रखिए आपको इधर भी 17 आना चाहिए। तो क्वेश्चन आ रहा है कि 17 आएगा कैसे, तो इस वजह से हमारा जो थर्ड रूल है वो थर्ड रूल फिर से अप्लाई करो यहाँ पर। ओके, उसमें आपको यहाँ पर ये जो 1 और 1 आया है इसमें आपको फिर से 6 ऐड करना है। ओके, 6 ऐड करने के लिए आपको देखिए नीचे की प्रोसेस मैंने दी है, ऐड 6 टू गेट अ वैलिड बाइनरी कोडेड डेसिमल नंबर। ओके, तो इसलिए मैंने लिखा है 0001 और 0001 और नीचे लिखा है। ओके, अभी 6 कब और कहाँ कैसा ऐड करना है, देखो आपको 6 एक ही बार ऐड करना है, ऐसा नहीं कि दोनों जगह 6 ऐड करना है वंस। हाँ, वो भी लेफ्ट हैंड, वो भी राइट हैंड साइड में ऐड कर रहा है, बिकॉज राइट हैंड साइड नंबर इज नॉट इन प्रॉपर फैशन। ओके, दो इट इज 1 बट इट इज रॉन्ग। ओके, दो इट इज 1 इट इज रॉन्ग। ओके, सो दैट्स व्हाई हियर आपको वहाँ जो 1 है राइट हैंड साइड में उसमें आपको 6 ऐड करना है, इस वजह से मैंने वहाँ पर आपको 6 ऐड किया है और लिखते समय लिखा 00000110 और फिर एडिशन करिए। एडिशन करेंगे तो आपको रिजल्ट में मिलेगा 1 प्लस 0 1, 0 प्लस 1 1, 0 प्लस 1 1, 0 प्लस 0 0,
1 प्लस 0 1, ओके 0 प्लस 0 0 0 0। ओके, तो आप यहाँ पर उसको बाइनरी टू डेसिमल फॉर्म में अगर कन्वर्ट करते हो बाइनरी, ओके, ये बाइनरी टू बीसीडी फॉर्म में कन्वर्ट करते हो तो आपको मिल जाएगा 7 और 1, यानी आपका कंप्लीट रिजल्ट रहेगा 1 7। और आप इस फॉर्मेट को कहोगे इट इज अ वैलिड बाइनरी कोडेड डेसिमल नंबर। आएगा भाई अभी समझ में? कोई डाउट भी किसी को? गेटिंग एवरीवन? ओके, I hope you got the idea about this. Okay, how to convert this binary coded decimal. Okay, and how you can convert do the addition of this binary coded decimal number. Okay, so प्रॉपर फैशन में लिखिए नोटबुक में। ओके, उसी के हिसाब से वहाँ पर आपको एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन पूछा जा सकता है। सो दैट्स व्हाई नेक्स्ट लेक्चर में देखते हैं हम बाइनरी कोडेड डेसिमल का सब्ट्रैक्शन। ओके, तो अभी यहाँ ये लेक्चर यहाँ पर स्टॉप करते हैं। ओके, बाय।